Акана вӑхӑтра вӗҫлес тесе халӗ хуҫалӑхсем кашни уяр самантпа усӑ курма васкаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӗсен тыр-пула сӑтӑр тӑвакан хурт-кӑпшанка хирӗҫ те кӗрешме тивет. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗнчи специалистсем паянхи кун тӗлне 100 000 ытла гектар ҫинче фитомониторинг ирттернӗ. Калчана кӑҫал мӗнле чир-чӗр аптӑратать, сиенлӗ хурт-кӑпшанкӑ пур-и, тӗплӗнрех Екатерина Фомина каласа кӑтартать. Кӗрхи культурӑсене республикӑра паянхи куна 50 000 гектар тӗрӗсленӗ. Вӗсене пӑрҫа тапӑннӑ. Вӑрнар районӗнчи ана ҫинче уйрӑмах нумаййине асӑрханӑ. Пӗр тӑваткал метр ҫинче кӑпшанкӑ шучӗ хӗрӗхрен иртсен им-ҫам сапма сӗнеҫҫӗ агрономсем. Ытти сӑтӑрҫӑсем те ҫывӑрмаҫҫӗ. Ҫав кӗрхи культурӑсем ҫинче трипсем тата хӑнкӑласем пулни палӑрчӗ. Вӗсем экономический порогах ҫитеймест, но ял хуҫалӑх ертӳҫисене фитомониторинг туса пӑхса тӑма сӗнетпӗр. Мӗншӗн тесен ҫанталӑк халь ҫавӑн пек тӑрать, что что вӗсене аталанма май парать. Ӑшӑ тӑрать, йӗпе пур. Пире ҫанталӑкӗ кӑштах хӳтӗлет. Каҫпа сивӗ пулни вӗсене тытса тӑрать, сӗре сарӑлса кайма май памасть. Пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн хальхи вӑхӑтра чир-чӗрсемпе сӑтӑрҫӑсем вӑйлӑрах, маларах аталанса сарӑлса пычӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн хӗл сивӗ пулмарӗ, сӑтӑрҫӑсем вилмерӗҫ, чир-чӗрсен грибницисем шӑнса пӗтмерӗҫ. Ҫавӑнпа вӗсем малалла аталанса сарӑлса пыраҫҫӗ пӗлтӗрхи ҫулсемпе танлаштарсассӑн. Халӗ хуҫалӑхсен ҫурхи культурӑсене акнипе пӗрлех калчана хурт-кӑпшанкӑ сиен кӳрессинчен те хӳтӗлеме тивет. Нумайӑшӗ им-ҫам сапма тухнӑ та ӗнтӗ. Тыр-пула чир-чӗр ҫулӑхассинчен те асӑрханмалла. Кӗрхи культурӑсем ҫинче сӗре вӑйлӑ чирсем сарӑлни палӑрчӗ. Мӗншӗн тесессӗн кӑнтӑрла ӑшӑ, каҫпа сивӗ тата ҫумӑрсем ялан ҫӑваҫҫӗ, сивӗ сывлӑмсем ӳкеҫҫӗ. Ҫав сивӗ сывлӑм ӳкнипе кӗрхи культурӑсем ҫинче ҫӑнӑх сывлӑмӗ те пӗринте мучнистый роса тени вӑйлӑ сарӑлни палӑрчӗ. Септориоз вӑл кӗркуннерен вӑйлӑ куҫрӗ. Ҫав чирсем вӑйлӑ сарӑлнипе ял хуҫалӑх предприятисене фунгицидсемпе ӗҫлеме сӗнетпӗр. Сӑтӑрҫӑсене хирӗҫ вӑхӑтра кӗрешме пуҫламасан тухӑҫӑн 50 процентне ҫухатма пулать. Ҫавна май калча мӗнле ӳссе аталаннине сӑнасах тӑмалла теҫҫӗ Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн специалисчӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов.